Subo non è.
Oh.
Yeah.
Oh.
quodam castellum, et mulier quidam Marta nomine exhibit illum in domum sua. Et huic erat soror nomine Maria, qui etiam sidem secus pides Domini, audiebat verbum ilius. Marta autem satagibat circa frequens ministerium, quis petit et ait. Domine, non est tibi cure, quod soror mea reliquit me sola, dicergo illi ut me adiuvet. Et respondens dixit illi Dominus: Marta, Marta, sollicita es et turbaris erga plurima. Porrogunum est necessarium. Maria optimam partem elegit, quae non auferitur ad ea. Verbum Domini. Yeah.
locutus est per profetas. Et unum sanctam catholica et apostolica ecclesia confideo unum baptisma in remissione peccatorum et expecto resurrectione Spiritus tuus.
exultantibus animis collaudare, benedicere et predicare. Qui et unigenitum tuum sancti spiritus ombrasione concebit, et virginitatis Sanctus.
prescepti salutaribus moniti, et divina institutione formati, audebus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da
Amen.
Et regnat in unitate